Halo Joy, kali ini aja lagi ngerjain MacBook Pro A1706 yang keyboardnya itu kadang nggak bisa dipencet sebagian teman-teman. Oke, sambil kita lihat Mas Angga ngerjain MacBooknya, aku mau kasih sedikit informasi buat kalian nih teman-teman. Kalau MacBook yang sudah pakai butterfly keyboard itu bisa diganti per touch ya, nggak perlu ganti full set jika ada kerusakan pada keyboardnya. Seperti MacBook Pro A1708, 1706, 1990, dan lain-lain. Alright, here we go. Ini dia MacBook Pro A1706 Keyboard Repair. Alright.